Не, тут толькі направа ехаць, болей ніяк. Што там па задачы? 6000 шкоды. Не памятаю, ці. Не, на Е50 я даваў 6000 шкоды. Цалкам мажліва. Трошкі адгуляем як ПТ, станем у музыкі, а там ужо падкоцімся трошкі бліжэй. Леапард, Вафля, 57 Хэві таксама едзе да нас. Ну і Леапард, добра, але вона. Ага. Голам няма ЛТ. Дзіўна. Добра, Леапард хай стаіць. Я паеду пасвяціць трошкі. Трэба будыніну нейкую знесці, так? Вось гэтую. Она высокая. Так. Праверка. Ага, вось яно. І абодва скінуліся, і ніхто не трапіў. Ну такое, такое. А зараз жа не высунешся, каб праверыць, ці ёсць там хто. О, 950. Ёсць адзін. 5, 4, 3, 2, 1. Эх, трошкі не хапіла. Десятак секунды не хапіла. Добра. О. Hello. It's me. Тут яшчэ і пражэта. Не-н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 е, з табой неяк акуратней згуляць. Не тое, вось. Ага. Падабаецца мне гэты гук, калі арта там так. Ну давай, высоўвайся. Опс, не трапіў. Такое бывае. Ага. У них вафля стаіць вельмі далёка ад нашай. Конечно, и наша не близко, але ж усё ж такі. Хочацца на Рыночеронта скопваць. Вай, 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 што ты робіш? Што ты робіш? Оп. Добра, калі так. Ну што ты, родненькі? Ну-ну. Ты тут яшчэ? Там Т-57 ляціць, тут я лячу. Ну добра, паехалі. Трошкі падставімся, а потым уніз. Будуць яны, не? А там. Чакай, чакай, чакай. Трохі напружваю, бо гэтыя двое за мною едуць, але гэта не самая лепшая ідэя. Ім бы стаяць, ды зводзіцца. Ось тут яны павінны быць абодва. Zurück erstellt. Мы маем только и он там за гэтымі будынкамі, так? Ein Spieler ist dem Zug beigetreten. Добра, трапіў. Минус. Стандарт Леопард. Ёб твою налево. Сколько вас тут? Божах, ну я нават не спадзяваўся іх тут толькі забачыць, як гэта яны, як карта тут. Мышы. Як яшчэ іх назваць, господи. Направду, як мышы. Not bad, not bad. Воу. Мне падалося, ці сапраўды прыляцеў снаряд скрозь яго. Чакай, чакай, чакай. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Добра, добра, добра. 261. Не, ну я для іх цель нумар адзін. Адзін там, ага. Ебой, чатыры фрагі. Сюды. І колькі гэта 7000 сумы. Добры бой атрымаўся. Люблю гэты танк. Ён такое можа.